Fin di siman aki nos ta parti tambe di e di dieseis Aruba International Regatta ku nos herensia kultural intangibel ku ta e botonan miniatura i tambe tur lokual ku ta rondoná eigenlijk e mundu marítimo ta lokual ku komo Fundashon Rancho nos ta bin ta ya ehersiendo ehersiendo e atenshon ariba e boto miniatura pero ya e parti marítimo i marino tambe ta konta pa nos por mira un futuro tambe pa ku nos piskadónan, bo sa, des kosnan ku tin di aber ku e parti di transporte, konan marítimo. I esaki sigur ta un momento tambe pa presentá despues di dieseis aña komo Fundashon Rancho ku nos por bisa ku danki tambe na Fonds voor Cultuurparticipatie, dus eigenlijk fondonan di partisipashon kultural di Hulanda, di kual ku ku e gesto ku nos a haña for di nan nos por a yega na un soño I un de soñonan ku a bira realidat awoki ku nos mes por presentá nos mes un boto ku ta un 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 asset manera nan ta bisa hopi importante pa Fundashon Rancho mirando ku un parti esensial den e statutonan di Fundashon Rancho tin di aber ku futuro di peska i e piskadó pero tambe di e mundu di transporte marítimo i e mundu marino. Dus esakinan ta kosnan ku awor aki nos por bisa despues di dieseis aña nos tin nos Mesun boto pa kareranan di boto miniatura. Aki nos ta papia di un boto, e nòmber mes ta papia pa su mes ku ta Rancho Awo. Dus Rancho Awo ke men di pa nos drenta den un etapa tambe nobo. Nos ta, ya, sosialmente atendiendo ku e temátika di konservá herensia i kultura di e bario di Rancho. Pero awor aki despues di dieseis aña tambe nos ta pensa kon nos tin ku bai mehorá i profeshonalisá. I p'esei nos ta bisa, nos ta papiando ku antropolognan, nos ta papiando ku marinbiolognan, hóbennan ku ta bisa ku nan tin e kultura na pecho i esakinan ta lokualnan ku nos ta purba hinka den otro awor aki pa asina ei nos tin un proyekto nobo Rancho Awo. E regata aki ta kuminsá djabièrnè, registrashon akinan bou di e village di International Regatta tin registrashon, tin informashon. E ta kuminsá djabièrnè dies di yüli. Kuminsando for di atardi sinku or te ku anochinan shete or ocho or. Djasabra djesun nos ta kuminsá, e deadline ta pa kuminsá pa tur kos ta kla pa ocho or i mei, dus pa nuebe or kaba nos mester por tin nos promé karedanan, zowel di botonan ku tin di aber ku Optimist, Sunfish, pero tambe boto miniaturanan ku nan show off akinanan. Pero tambe sigur e djadumingu. Djadumingu ta un dia grandi kaminda ku bo ta wak e karedanan mes i tambe e klausura ku lo wòrdu hasi atardi tambe. Aya bounan na e village. Pero pa ki bounan, akinan na boto miniatura, nos ta invitá pueblo, invitá tur hendenan tambe pa bin komprondé un tiki mas di nos herensia. I lokual ku nos ta ofresé kinanan ta algu ku tin di aber ku nos herensia kultural intangibel i esei ta lokual ku nos ta invitá tur hende bin aki bounan na e Beach Gobernador. Nos lo tin un stand, nos lo tin partisipantenan, nos tin e kapitannan, dus lo tin interkambio ku komunidat pa asina nos eduká nos komunidat un tiki mas un parti di nos herensia.